フランス・パリのノートルダム大聖堂。大司教が扉を杖で叩き、荘厳な音楽が響く中、扉が開けられます。大聖堂は2019年に起きた大規模火災で大きな被害を受けましたが、5年半を経て修復はほぼ完了し、7日、再開を記念する式典が行われ、各国の首脳らも参加しました。火災当日、あまりの衝撃でその場を離れられなかった男性がいます。この地に住んで40年余りになるゴドメールさん。J'aime beaucoup la vue et je suis très chanceux d'habiter ici, parce que c'est vrai, c'est vraiment un pôle de tranquillité, cet édifice, elle est très reposante quand on la regarde. ノートルダム大聖堂はまさに生活の一部だと話すゴドメールさん。大聖堂から炎が上がったあの日、瞬く間に燃え広がり、シンボルだった尖塔が崩れ落ちる様子を目の当たりにしました。Parce que je la vois tous les jours, c'était pas imaginable pour moi, voilà. 当時、周辺住民は避難するよう呼びかけられましたが、ゴドメールさんはその場を離れることができなかったといいます。Et je n'ai pas ouvert la porte et je me suis dit que je ne quitte pas jusqu'au moment qu'il faut. Parce que j'ai dit, mais c'est hallucinant, je vais filmer ça pour voir. ゴドメールさんが撮影した映像です。当初は先頭の辺りを中心に燃えていましたが、15分も経つと周りの屋根にも燃え広がり、熱風を感じるほどだったといいます。出火から1時間ほどで先頭は失われました。一方、現場では懸命な消火活動が続けられ、大聖堂の内部の被害はステンドグラスはほぼ残るなど最小限に食い止められました。火災翌日からその内部に入ったのは考古学者たち。修復工事の重い足場が組まれる前に地下を調べるためです。調査では彫刻や棺などが次々と発見されました。Ce qui était la surprise, ça a été de découvrir tout de suite quelque chose juste en déposant le dallage. 見つかった装飾品などの数は1000点以上。およそ800年前から地下で眠っていたと思われ、当時そのままの色をほぼとどめていました。Nous, quand on trouve quelques fragments de sculpture du XIIIe siècle, on est déjà très heureux, mais en trouver plus de 1000 fragments, c'est juste incroyable. Tous les chantiers archéologiques qu'on a menés vont permettre de renouveler nos connaissances sur Notre-Dame. 火災から5年半、尖塔は復元され、内部の天井や壁は以前よりも美しくなり、ノートルダム大聖堂は荘厳な姿を取り戻しました。ゴドメールさんは、足場が外され全て元通りの姿になるのが待ちきれないと大聖堂を見つめています。